ase, ami ke bi enaka program ke apni khan para ami la naam lua karne bishi dhanyabad di ase. Aru yate prayer para moi ke invite kuri thakise. Aru tar koa nishina ami bi ekta ministry te prayer home aru out ministry kuri thake. Etu karne program alag alag tai chai thake. Hoile bi aji toh free thakile ahi kena koa karne Isor laga ichha ase koina aji khushi para yate ami khara kurina ase. Etu karne Isor para brother apni ke bishi morom kurise. Isor para sister apni ke bishi morom kurise. Uncle, auntie, Isor para apni ke bishi morom kura ase. Kile bishi manu aji hospital te operation kuribole manu bishi ase toh. Praise the Lord. Bishi manu poisa bisari ase operation kuribole karne. Kunuba toh aru funeral bi loi thakibo. Kunuba toh thik para birabole napare. Kunuba toh suku para sabole napare. Kunuba toh praise the Lord, hallelujah kobole mon jai. Hoile bi awaz ulabole napara manu bishi ase toh. Praise the Lord. Etu sob laga majot te Isor para apni ke ami ke bhal para rakhi kena yate ahi kena tar laga naam mahima kuribole time pa karne ami bishi Isor ke thanks di kena koibi de, kena koi di ase. Etu karne Isor hat ate apni manu ke suku chura na chari kena thakibo naki? Manu laga bia hua laga na chari kena thakibo naki? Apni laga short temper na chari kena thakibo naki? Apni laga adat bia talab kha laga, sada kha laga, mudu kha laga, etu na chari kena thakibo naki? Biswasi manu khan, time nai de, Isor ahibole time nai. Etu karne ami khan hodai ready kuri kena Isor logote jabole. Biswas nakura manu khan, Jisur tai khan ki nalo. Bishi na. Jisur ki biswas kuribi, Jisur ami khan loi jabo na. Isor ki biswas kuribi, Isor ami khan loi jabo. Aru biswas nakura khan rakhi di kena jabo de. Etu dunia te mon dukh ase, bimar ase, hoile bi utu laga dunia te mon dukh nai, suku chula laga nai, kali ki khabo nai, eku tension nai. Hallelujah kuri kena, Jisur ki dhanyabad dibo, ek din sukor te jai kena, khushi para thaki jabo. Praise the Lord. Khushi para thaki jabo de. Mon dukh nai, bimar nai. Manu para apni bia ase, ami bia ase, koa laga nai na de. Hodai hallelujah kurina thaka laga jaga te jabo de karne. Ahibi, biswasi manu khan, ami khan ready kuri kena, atma te thaki de kena, Isor laga kotha khata ekta para koi di ase, khara kuri. Worship team toh ekbar ahile bhal ase na. Aji homoy ase de. Hallelujah. Yate confusion hoi jai, apni confusion hoi jai, apni bhoi khai jai, apni mon dangor kuribole napare. Hoile bi na, apni aji mon dangor kurise koile toh, Isor laga revelation ase. Oh, hallelujah. Isor laga blessing, Isor laga healing kuri kena apni age te ahibo de. Apni mon chutu nokuribi de. Yate youth khan, Isor laga kam kuribole mon ja manu khan thakile, age te ahibo de. Suno na kami. Oh, Isor laga para, Isor laga atma para apni ke lead kura alak mangi di ase de. Yate aji girja bhitor te kiman jon ahi kena Isor laga blessing, Isor laga morom lobole, Isor laga kotha hunibole time bhal ani dia karne Isor apni ke bishi dhanyabad di ase. Apni laga blessing dangor loi kena etia ami khan nijor nijor laga ghor te, nijor nijor laga jaga te jai jabo. Hoile bi Isor, apni ketia bi nachara laga pobitro atma para hi ami khan sob ke guide kuribi de, lead kuribi de. Aru apni ek din nahi kena thakishe koile toh, enika mili kena Isor bhal hua laga, Isor laga takot laga, ami khan nukua la, etu sob tu Baba Jehovah laga hath te rakhi di kena, Nazareth Jisu laga naam te prarthana benti kuri di ase. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Isor ke dhanyabad dibo de.